Oke, WhatsApp Babor, kita kembali lagi dengan saya calon mapan ya. Di video kali ini kita akan bermain game yang berbeda. Main game apakah itu? Oke, kali ini saya akan memainkan game Legend. Game waktu saya kecil. Mungkin kalian pernah memainkan ya game Harvestmoon. Sabar ya, loading. Dan ini masih hari pertama kali dia datang ke desa ini ya. Tahap artinya nggak tahu. Sini kita melihat kebun. Nggak tahu, kita ikutin aja alurnya. Kita ikutin. Oh, di sini dia nostalgia. Jadi kalau nggak
nggak salah sih ini ceritanya, dia waktu kecil dia pernah main ke sini tempat kakeknya. Anjing kakeknya itu udah besar guys, jadi mungkin kita dapat anaknya dalam bahasa Inggrisnya tuh son mungkin. Entahlah. Ini nostalgia dia naik sapi, naik kuda ini ya guys ya, kuda poni. Ini kejar-kejar ayam, mancing, dapat apa itu, nanti di pinggir kali. Ini dia di gunung, kalau nggak salah nanti dia ketemu salah satu wanita yang mungkin sekarang udah besar, entah siapa namanya, atau mungkin nggak ada orangnya. Ini mereka nyanyi-nyanyi, terdekat tidur. Jadi terbangun tiba-tiba di samping itu ada gadis. Salah apa artinya? Aku pikir biasanya makanan telo godok loh guys. Telo godok karo sayur tahu. Kok kalau ngomong Inggris? Nggak iso. Sini dia nyanyi. Sini nyanyi. Nyanyi apa cuma liriknya aja. Coba yang tahu dia lagi nyanyi apa, tulis di kolom komentar. Oh, ini gadis yang di gunung tadi ya. Apa artinya itu? Nggak mudeng aku. Nah, di adegan ini dia kembali. Dia itu cuma mimpi atau cuma mengingat ya. Suruh ngurus kebunnya baik, paling ngono. Jadi ini hari pertama biasanya dia langsung makan loh, kok nggak makan ya? Lihat isi tasnya ternyata kosong. Lupa aku tombol-tombolnya guys. Pakai arah ya daripada pakai analog. Di sini kita mengambil arit, sabit ya. Ini penyiram sayuran sama pacul. Tanggal ada event, cuman pas tanggal 2 itu ada event. Atau event apa? Oh nggak ada deh. Aduh. Oke, kita keluar. Dan di luar udah
kita udah disambut ya sama kepala desa atau lurahnya ini ya, diajak jalan-jalan. Cuman di sini aku memilih tidak, terima kasih. Soalnya nanti kalau jalan-jalan kita nggak bisa ngerti, malah lama. Mukanya langsung murung dia. Bibit pertama yang mau kita beli kalau nggak salah yang paling murah itu tomat ya, tomat. Kita beli bibit tomat. Supermarketnya tuh kalau nggak salah di sekitar sini. Sama timun, sama timun. Ini kita beli potato aja. Kalau salah tuh potato itu cepat panennya, 4 hari kalau nggak 5 hari panen. Oke, kita beli ya.
ada guys, nggak ada sepeda mobil, nggak ada sepeda, nggak ada. Ini masih zaman sejarah kayaknya. Di setiap map warnanya hitam lagi. Satu bibitnya itu ada 6 kotak. Sembilan kotak ya. Nah, setiap beli bibitnya itu mesti langsung nyampe di kotak emas ini ya. Nah, di sini. Jadi setiap kita beli bibit di sana, nanti tahu-tahu bibitnya ada di sini, tas yang nganter. Kawan-kawan ada yang tahu siapa yang nganter, tolong tulis di kolom komentar ya. Itu masih jadi misteri dari 2015 sampai sekarang, itu masih jadi misteri siapa yang nganter bibit sampai rumah itu. Misteri lebar 6, 9. Cuman kalau di waktu yang aku main di PS2 yang Harvestmoon, karena ada macam, pokoknya salah satunya itu kotak satu bibit itu jadi belinya murah, bisa 2 kali lipat kalau nggak 3 kali lipat harganya. Kalau mudah iya ladang ini luas guys, ladangnya mungkin kalau apa namanya, dalam dunia nyata itu mungkin ada 1 hektar. Masih luas nih. Nanti di video selanjutnya mungkin kita expose, kita sebar dulu bibitnya. Nggak tumbuh. Nambahnya 10. Surat kenapa? Kirain ada yang ngirim surat cinta gitu kan? Tahu kita masuk di sini. Oh, kita nonton TV dulu. Dapat tahu ada film SpongeBob atau apa kayak. Nggak ada guys berita isinya. Kalau terjadi kebakaran, nggak jadi itu. Sama ditulisnya no save, nge-save, bahasa kerennya nge-save. Di sini nggak bisa auto save. Save sekarang itu memory card. Nah, ini save-nya kalau nggak masuk di internal ya, di memory card, kalau kawan-kawan ada memorinya ya. Ini aku nggak pakai memori ya, karena internalnya 128 GB. Jadi sayang kalau nggak digunain. Oke, di sini hari kedua. Mungkin cukup sampai di sini video kali ini ya. Oke, semoga kalian senang lihat video ini. Jangan lupa subscribe, comment, and like ya. Bye bye, see you next time.